bafethu siyancokola apha. Kaizer Chiefs iya Harry Gwala Maritzburg Nedbank Cup Friday night. Siyazi pha lights Harry Gwala to Friday night lights under Harry Gwala kuchiyo ya izoba game like akho chance for la game ingabikho tight ingabikho exciting because kwenzeka loo nto Harry Gwala ifans eGwala Stadium ifans abasileka kudlala i-night game zabe Nedbank Cup yo hayi ngathi ayiqala game fethu. Enye into Kaizer Chiefs iyayichazile lo wezwane plus no Kaizer Junior bazogowela Nedbank Cup. Chiefs ifuna uwina Nedbank Cup, so le game Chiefs like si expect uba mayibophe squad esiqinileyo. So sojonga loo nto ngoku sifuna ujonga like i-lineup prediction for Chiefs for the game Friday Nedbank Cup Harry Gwala Stadium against Maritzburg United. So yeah, starting lineup machita prediction isam ngizanixelela isenu nani after the video apha ki-comments, and ndiyaqinijonge le game na I don't think uzwane uzokwenza changes. Phofu uzakwenza change eyi-1 khona change eyi-1 enza i-predict, otherwise uzophinda aqinisa isquad phinde la machita bedlala against TS Galaxy efumana enye chance for uba aphinde aziprove because la match TS Galaxy ibekhona machita but the forward line like ayikho leyo ibisizeka ba no quality final pass, no quality final ball, no quality final shot. Khona ivideo mingi ndayenza pha but like game wajonga pha ki-timeline nale channel ndithetha ngala game Chiefs idlale njani pha ibinoni smoke against TS Galaxy last weekend. Otherwise ngoku Friday Nedbank Cup Maritzburg and prediction i-gloves ngoku siyazibona zizika Brendan Peterson. Mdlala ekhayeni umjita one of the best games zakhe for the Chiefs leya last weekend, and surely uzophinda aqale pha Peter Maritzburg Friday. Right back again Solomons no Riff Rosler by injured for his card, so yeah uzwane bedlala sewusiya ngezana, and I think nomnika i-chance mjita akazifuna uchange, but you never know mhlawumbe angachange sobona, but kwangoku predict uba uzophinda adlala usiya ngezana pha khangenze too much wrong umjita. Ilawe central defensive pair Edmilson Dav akana competition weyedwa pha udlalayo pha umjita as left-centered center back. I-changes zimane zisenzeka ziba pha umjita udlala right central defense, otherwise Edmilson Dav udlala bekele beke. Ucango wakhe izoba nguzitha kwinika, and then left back yazibhika always ayixoxi Sifiso Hlanti evergreen ever shining Shaka Zulu score kumjita. Khona ivideo ndiyenzileyo izolo ungayijonga mthetha ngomjita ba theni like one of the best left backs apha ku-PSL umjita akanandanga, ungayijonga la video ngoba ininzi izolo ngiqala uba uthini ngayo Sifiso Hlanti left back. And then pha emqeni kuzozamisa uSithebe again plus noMat Sithebe no Yusuf Mat pha emqeni, and then emasayidini Ashley Dupree on side zaba nguKikentoli, but siyamazi uKikentoli udlala i-left mosman umjita udlala as a winger, but uyenzayo akadriblisha akathatha i-on abantu akaphesi ibantu uyenzayo khatha in umjita ngena phakathi, and then phana uzokhombana na-light umntu uzodlala as number 10 central attacking midfield, uzaba umntu number 10 uzama ukhombana nodolo xa mane ngena phakathi akasenayo ipace mosudolo for uba makathatha abantu kwi-wing. And then ke ngoku center forward I think uzokwenza i-change ngoku uzoka anikele le out Christian Sayile first start yakhe against for Kaizer Chiefs. Mjita I think uzofumana i-first start yakhe as a center forward, udlala as a wing umjita, but I'm sure unaso strength ubone nayo nihanga ne-desire for uba makadlala as a number 9 umjita, and I think uzotry kule mitshi Maritzburg. Nandicinga ntoni machita thini yena i-lineup prediction ngicela unixela pha kwi-comments. So yeah, Peterson Elawe Palini siyangezana right back, central defense Edmilson Dav nozitha kwinika, left back Sifiso Hlanti, center uSithebe noMat, emasayidini u-Ashley Dupree noKikentoli, number 10 ngumntu center forward uMsayile. Ithini yakhe lineup
ngicela niqale i-comments. Ya if eqala udibana le channel le content sencokola apha, ngicela ucofe usubscribe, zikhona everyday videos. Shuwa majita.